He raru nui, nā whai anō e kōkirihia nei te arotake ā-minita tuatahi ki tētahi rōpū Māori i tēnei ngahuru tau. Kua manakore te Poari o Te Aupōuri, arā, kua whakakorengia te mahi a te huhua o ana kaimahi, kua tukuna ana ratonga ki ētahi atu hei whakahaere mā rātou. Me te aha kua uru te Minita Whakawhanake Māori ki te kaupapa ki te whakatikatika i ngā hē. Kia whakawhiti atu tātou ki a Orini Tipene-Leach mō ngā taipitopito o te wā. Orini. Āe, kua tīmata te whakatewhatewha a Te Puni Kōkiri e tūhura ai nā te aha i nama ai te Poari o Te Aupōuri ki ngā 100,000. Ko tā te Minita Whanake Take Māori ki a mātou i te rā nei, kua pakaru rawa ngā pūkoro o te Poari Māori o Te Aupōuri i tēnei wā, nā reira, ka pīkautia e Te Puni Kōkiri ngā nama e hāngai ana ki te whakatewhatewha. Kai te kanohi o te Minita te nui o te take. Mena ka ruku tētahi Minita ki roto i ngā take nei me pēnei te kī, ā, he take nui. Me uaua ka kite tā te Minita wawao i tētahi rōpū Māori. E whā noa iho i mua atu kua wawaotia, ko Tainui, ko Te Arawa, ko Te Tai Tokerau, ā, ko Te Whakatōhea tērā e 11 tau ki muri. Mai te tīmatanga mai o ngā poari Māori, E rima pea ngā wā kua āta ruku nei te, ngā Minita ki roto i te hōhonutanga o ngā take o ngā Poari Māori, mā reira ka taea te kī atu, ā, he take nui tēnei, ā, mō te āhuatanga o te pūtea kua ngaro. E ai ki te Minita kei ngā 100,000 te Poari o Te Aupōuri e nama ana, ahakoa he koni i te kotahi miriona tāra i riro ki a rātou i te kāwanatanga mō ngā kaupapa toko i te ora i tērā tau. Tuia, he tata ki te 4 miriona te wāriu o ngā rawa e puritia ana e rātou. Ka tukuna atu tētahi, kamupene rānei, tāngata rānei ki te āta tiro, titiro ki ngā take nei, ka mutu kia tono anō hoki tētahi i raro i te parirau, te parirau o Te Puni Kōkiri ki reira āwhina atu ai ngā kaimahi. Ko te māharahara nui mena ka riro ngā nama a te Poari ki te Rūnanga Nui e tata ana ki te waitohu i te kokoraho mō te hiku. I think in the medium term the Runanga will inherit the role to lead our people forward from this moment in time, so we need to consolidate the Trust Board's financial position and ensure the best possible platform is available for this to occur, and that's why I'm very thankful for Minister Flavell's input to this review or investigation. E kāore i te tika kia, kia whiwhi i a rātou te korekore noa iho, otirā ngā nama o te poari tawhito, ā, koinei māua ko te Minita e, e āta titiro nei ki tēnei o ngā take. Engari ko te wā tonu pea te tino wheiwheiā. Hei te tuaiwa o Mahuru mana ai te kōkōraho o te hiku. A kāti e te iwi, e rua wiki noa iho i mua i te whakamanatanga o taua pire, arā, e ture ai te pire o te hiku. Koirā e ohorere nei te Minita Whanake Take Māori kia horo rāua ko te Minita Take Tiriti ki te whakatau mena ka taka aua nama ki Te Rūnanga Nui o Te Aupōuri. Ko tāna e kore tērā e tatū, ā, hai tāna anō, ko te āhua nei ka tau ērā nama ki ngā ūpoko o te poari. Tēnā koe Orini i ēnā whakamārama, ka pai rā.